Aya. Kiba mpapa orgali lateyiara niba nini kule enkerai naisotie atusulunye tidie temtarakwa. Maji amu etoriko yiok esumash amu mikipuo aanya endaa amu itirring'ate nkishu. Penyo amu ore sii saai peedumunye kunda kishu neponu ajing emukunta. Ilotu iyie aipanga idolta ajo ekisumash Paa kai aas? Amu ore duo endaa natii nikinchoo naa olchekuti. Paa kai taa doi kias taata? Maing'oru duo enikipuo aing'orunye endaa. Maape iyie maatoliki ena, maape emukunta natii ende, maape ayau irpaek, nikiponu doi aapik enkima aape. Eoto? Ee, eoto Maape doi. iyie ena. Maape. Maape pii. Maape dii ninye aing'ua esiai nikiasita. Osoipe apurisho temukunta ang. Tena? Ee. Paa kipuo aing'uraa? Ee kipuo doi aing'uraa amu kajo doi keishutua irpaek. Maape. Nenekua nena katitin naapoito. Metusujai ake enaduo kata otene mataanyu duo adol siyie enaalo. Naa iyiolo doi ninye enemana nikiwosho. Ee. Matarreshu iyie. Matarreshu siyie ncho ebau. Nadupoi, ntae duo naetuo aya irpaek lang. Ekietuo duo apurr amu ata kietuo aomonu nimincho oshiake yiok ata kietuo. Ietu akata aomon iyiok anu nikimitiki intae. Eji eitu aikata aomon intae nikimitiki intae, pasa ntae minchoyo enkare naoki, paa irpaek inchooyoyo. Mikuru enapa kata pilotu aomonu ololo apej naisho. Pee ele duo obo taata Obo likietuo naake aya ake likietuo aya ninye taata. Ore oilo ilo linyi obo. Anyoo emeng'utunyi natusujua Eji iyiok. anyoo pee meng'utunyi amaa amu iyie apa etung'uikiaki ina munda pee kirrip. Anaa taa papa lino loetuo asuj iyiok. Meeta entoki naji Meeta papa lino. oltung'ani lotuuno. Enaa duo eshomoita intae aliki ng'utunyi ajoki ng'arie iyiok ilchekuti endaa. Anaa kinosa nyoo nemetii endaa Ore ninosa. enipuko ashunyie anya orbona lenkaji. Ina munda nataana naa ninye kiponu. Hakuna. Paa maa ina mukunta kanyoo duo pee mee noo ng'utunyi naaetuo apur. Iyie Paa naponu piijo apur. eji pee duo pee mee ng'utunyi naatusujua. Iyie naata esumash neeku iyie naponu Paa apur. kanyoo duo kai duo iyiok kitii? Kai duo kitii ene ng'atieki iyie kincho endaa? Enkuna duo iyiok eninkoko amu itusuja duo iyiok enaduo kata otene nisuju iyiok olchamba lang. Enkuna duo eninkoko iyiok. Ena kiti kiyo naa ina dupoi wena naisoipe. Iyieu niking'as aarere intae. Kuna asoto duo sii matabaiki aing'uraa enaasita. Iyiok tenaa idol taa naa kitakuet. Lelde oltasat ogira aipu ine wueji. Interua duo ajo lelde oltasat amu itodolu amu emirare duo nyoo. Ekigira dii arere intae enasipa tenakata. Paa nyoo pitodolu oltasat. Nagira kanyoo dii iwororo tenewueji? Kakuyia nadupoi duo osoipei naaetuo apuroo irpaek tolchamba lang naa tinikijo aikilikuanisho enkarna. Nagira shomo apuroo oleking'a. Ee kishomo apuroo amu ore duo endaa kiti nikiteyiara nemut ilchekuti neeku kibidi ake peekipuo aing'oru endaa nikinya. Amu Nipuku mikitoni kweli naa apa duo oleking'a esumash. intae. Ee kishomo duo apuroo, kishomo apuroo amu mikitoni naa esumash. Keyieu naa kitalaki ntae. Keyieu naa kitalaki, keyieu naa kelak. Kitiakita enkata neeku lasima peelak. Kitalaki naa ntae. Kitalaki naa ntae lasima. Amu aibu ninye nkera na aibu ninye nkera na aibu ninye nkera nabanyi napurisho. Nisulaki ntoyie. Nisulaki ntoyie. Nkayiok apake napurisho. Netii kanisa. Nkayiok apa nayiolo epurisho. Amu meyiolo ntoyie atupurisho. Paa kanyoo pinche enkarrara. Paa kanyoo pinche enkarrara. Milimu ajo kitupurisho dere. Piitalaki naa ntae. Njoo nanu kitalaki ntae. Aitalaki ntae. Ilakilaka lasima. Ilakilaka lasima. Ilakilaka pii. Ilakilaka pii meeta wasiwasi. Ilakilaka. Mikiyieu irpaek. Miyieu irpaek. Miyieu irpaek. Iropiyiani eyieuni. Iropiyiani naa nairoshi. Irpaek ikeni. Irpaek ikeni. Irpaek ikeni. Orpaeki ikeni. Obo obo obo. Sawa. Eng'oru neikash, eng'oru neikash, eng'oru neikash amu neikash ake amitunye ntae. Eking'oru pii. Eking'oru pii. Amu kemaku iltung'anak oopurisho piilo ayiolou naa nkumok naayieu neibung'ie naa pala. Eking'uraki iyie nkuti ninko aitashalie naa embene. Eng'oru nkuti keek neikash. Eking'oru pii. Peibung'ie naa piilo ayiolou nkulie. Eng'oru. Nkera ainei amu airorie nkulie neeku entapaliki ake, entapaliki entapaliki nkulie, entoning'oki nkera ainei. Entoning'oki. Amu ahomo airorie nkulie nesuma nari murua. Nemeeta naa lubot likae orere, nesuma nari murua. Nemenya sii boro lenkajijik eetae endaa. Neeku entapaliki ake nkera ainei kutitik. Naa toliki naa pimitoki ake aponu. Mekure itoki aponu tekulie olong'i. Mekure itoki aponu. Kalo airorie, kalo airorie. Neeku entapaliki ake nkera ainei kutitik. Entapaliki nkera ainei kutitik. Nimintoki ake aponu apurisho. Mitoki aponu, kairorie taata najo emintoki ake aigil aapuo apurisho. Entabaiki taata amu atoning'o nkulie. Entapal empurrore amu mitoki ina siai. Ore orkimojino naa kegol. Kegol orkimojino. Emigilu ina siai. Emikitoning'o? Emintoki aapuo aar nkulie toonkoitoi. Entapal nkulie nimintoki aapuo aaki iyie aajo kipurisho epurisho oshiake. Entapaliki naa amu kitoning'o.